Azul fell-awen, ɛeslama-nwen, ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-id-taf bxir wa ɛla xir. Akka tettwalim di la vidéo, ass-agi nexdem lgaṭu-agi akken i twalam s la pâte feuilletée. Ssarameɣ d la recette ara wen-id-iɛeǧben, qqimet yid-i. Dagi ṭṭfeɣ-d la pâte feuilletée akken i tettwalim. Dagi ad tt-sxedmeɣ zzit, voilà, avec l'huile, i wakken ma ad tt-id-nexdem ɣef sin, ur ɣ-tettenṭaḍ ara à la cuisson. Ha-t-ay dagini ad tt-id-xedmeɣ akkagini en deux, akka i twalam. Voilà, zzit-nni i wakken ur tettenṭaḍ ara la pâte-agini gar-asent, i wakken makken ara teww, ad d-kksent facilement. Dagi akka i twalam ad tt-gezmeɣ akkagini les triangles, akka i twalam. Dagini ṭṭfeɣ-d le papier cuisson, xedmeɣ-t sufella le plateau-nneɣ. Ad nɛeddi ad d-neddem les triangles-nni, ad ten-id-nsers daxel le plateau. Akka i twalam, ilaq ad tesseḥmum le four à 180 degrés. Dagini ṭṭfeɣ-d afarẓ-nni n tmellalt, akka i twalam, ad nedhen akk sufella la pâte. Ha-t-ay. Akkagi neɣ ad s-ternum ciṭuḥ uyefki neɣ ciṭuḥ n lqahwa. Ad tplasim le four-nwen au four à 180 degrés. Mi twalam akkagini dayen wwant-d, uɣalent-d d tizeggaɣin, ad tent-id-tekksemt akkenni ḥmant, ad s-ternum sufella le sucre glace. Voilà, dagi ad nexdem la crème, ṭṭfeɣ-d asaladi, xedmeɣ-as 250 grammes la mascarpone, 250 la mascarpone. Dagi ṭṭfeɣ-d la crème liquide, akken ilaq ad tili d tasemmaḍt à 30% de matière grasse. Ilaq ad tili semmḍet mliḥ mliḥ la crème-nkent. Ad tt-id-tekksemt akkenni deg frigidaire. Ha-t-ay dagini ad nɛeddi ad s-nernu à peu près 150. Akka i twalam, 150 grammes la crème liquide, nniɣ-d à 30% de matière grasse. Voilà, 150, 155. Dagini ad nɛeddi ad s-nernu le sucre glace akken i twalam. Rniɣ-as snat tɣenǧawin bombé timeqqranin le sucre glace. Dagini ad s-nernu la pâte à pistache. Ha-t-ay akken i twalam. Ha-t-ay dagi rniɣ-as taɣenǧawt-nni tameqqrant, tčeččar mliḥ mliḥ la pâte-nni la pistache. Dagini ad nɛeddi ad nerwi kullec, ad nerwi akkagini alamma twalam tuli-d la crème-nwen. Ha-t-ay. Tebɣam ad tt-texdem au chocolat, au lieu ad s-txedmem akkagini la pistache, xedmet-as une cuillère tameqqrant akkenni Nutella. Ha-t-ay, nniɣ-d ilaq la mascarpone-nkent akked la crème, ilaq ad yili semmeḍ mliḥ mliḥ bac ad d-tali la crème, sinon ur d-telli ara. Et en même temps, diɣ la crème-nkent, c'est très important, ad tili 30% de matière grasse. Ma ulac, nniɣ-d la crème-nkent ur d-tali ara. Akka i twalam tbeddu tettali-d la crème-nni. Teffeɣ-d d taẓidant s la crème-agi akken i twalam à pistache. Ha-t-ay. Après, ɛerḍewt-tt, ma ur ẓidet ara, tzemrem ad s-ternum ciṭuḥ n le sucre glace. Ha-t-ay dagini rriɣ-tt-id à la poche à douille, la crème-nni. Dagini mi semmeḍ-it mliḥ, ha-t-ay ad gezmeɣ akkenni en deux. Daymi i s-nerna, i s-nexdem i la pâte-nni feuilletée zzit. Ha-t-ay wakken ad ɣ-id-tegzem akkagini facilement. Ur tenṭeḍ ara à la cuisson, dagini ad nɛeddi ad nexdem la crème-nneɣ akka i twalam. Tteffɣent-d d tiẓidanin, yernu akka i twalam mačči d lḥaǧa yuɛren. Ha-t-ay dagi ad ɛeddiɣ ad xedmeɣ akk akkagini la crème-nni. Ha-t-ay teshel maḍi maḍi. Nniɣ tzemrem ad tt-id-txedmem au chocolat, neɣ ad tt-teǧǧem akkenni nature. Nekk xedmeɣ-tt-id dagini s la pistache, teffeɣ-d d taẓidant. Ha-t-ay tura ad ɛeddiɣ, mi tfuk akk akkagi, ad ɛeddiɣ ad s-id-rnuɣ winna akkenni i s-id-kkseɣ sufella, la pâte feuilletée. Voilà. Ha-t-ay comme un petit sandwich, comme un mille-feuille, ha-t-ay. Voilà. Pour la décoration, tzemrem ad s-txedmem akkagini sufella la crème-nni i d-yeggran. Tzemrem diɣen i daxel ad s-tgezmem akkenni les fraises neɣ les framboises, neɣ ad txedmem kan akkagi, nekkini xedmeɣ-as kan ciṭuḥ les framboises akkenni en décoration. Ensuite, ad terrem ar frigidaire, wakken ad tismiḍ mliḥ encore la crème-nni. Nniɣ-d yetteffeɣ-d le dessert, Allah ibarek, ssarameɣ la recette ara tjerrbem. Ma teɛǧeb-awen-id la vidéo-agi, partagiwet-tt i wakken ad tt-walin wiyaḍ. Ma d nekkin ad wen-id-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit. Ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen imi d-teqqim yid-i armi d taggara la vidéo s tezmert-nwen.